ini aku mau cobain sirup buah yang lagi viral guys. Nih, itu dia isi dalamnya buah nanas. Aku udah nggak sabar langsung aja kita cobain. Ada es batu juga guys. Tuh, ini aku cobain dulu air sirupnya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Seger. Kirain aku sirup buah ini kayak rasanya tuh aneh gitu loh guys. Ternyata enak banget loh. Yummy. Untuk buahnya ada sedikit masam aja sih guys.